àṣẹ ìsàmọ́dún lágbára Olódùmarè ọba. Ọmọ ojúmọ́ kan ògùn kan wọ́n lógùn tí ò jẹ́ ewé rẹ̀ ló kù kan lòdì àwọn bàbá tó bí yín. Ẹ kú ọdún ẹ kú yèédún. Ẹ mọ̀ sàmọ́dúnmọ́dún lágbára Olódùmarè ọba tó ní ẹ mọ̀ ló sẹ̀mí ayé. Níwòyí àmọ́dún ìgbà inú ilé ẹ̀yìn èlé ni. Àwọn tí bá ń bẹnu ilé ẹ̀yìn èlé nítorí èlé lobìnrin ra nǹkan bẹ́ẹ̀ lọ́jà ẹ̀ wá ní kánjú kú nílé ayé lágbára Olódùmarè ọba. Àlàní ọmọ tá lóríṣiríṣi nǹkan jáká tó bí wálé ayé. Alálàní akíkanjú ọmọkùnrin àkàndá Olódùmarè ni. Wọ́n ní bá ìrẹ̀lẹ̀ àwọn bàbá tó bí yín. Délé Solú Òṣòdì ara rẹ̀ gbà màwù Délé Solú Òṣòdì ọmọ apẹ̀rin kárí àyàbá. Àlàní ìkádàrí àgbèso ògùn. Wọ́n láka ò lè nìkan sun aká ò lè nìkan jí ilé ló ti mobìnrin rẹ̀ rógún. Àrọ̀nì níyàn ọmọ aṣíwájú ogun. Wọ́n ní bánigbé tẹ́rí ńlá mọ̀ sí ẹni. Èyí ò ní gbókèrè kó wuyì rárá. Ìkirè níṣẹ́lẹ̀ àwọn bàbá tó bí yín. Ewu ìrìn ọmọ adálẹ̀ ẹ̀gbìnsú ewúra. Ọmọ ewu filẹ̀ hàn mí ọmọ ewu fọ̀nà hàn mí. Ọmọ ewu ni yín tẹ̀ jẹ́ fàbújá lé kire hàn níná fi ń pé níkire. Gbogbo àyàbá níkire nílé. Bàbá mi ẹ kú ọjọ́ bí òní. Ẹ mọ̀ sọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún nílé ayé. Lágbára Olódùmarè ọba. Adéwálé Musbau ló lànà kò mí. Alálàmú ló ní wá bóun kẹ́gbọ̀n òun kí n bóun kí bàbá òun ti ń sọdún. Olórí ajé ẹ̀tẹ̀lẹ̀ yìí pẹpẹ lágbára Olódùmarè ọba. Níwòyí àmọ́dún ọlá ńláńlá ire ńláńlá lájọmọ́ gbèsè láṣẹ Elédùmarè ọba. Happy birthday to you ooo. Ẹ kú ọdún ẹ kú ìyèdún àṣẹ ìṣàmọ́dún lágbára Olódùmarè o. Ẹ máa pẹ́ láyé ẹ̀ ní kánjú kú o. Kò sí wàhálà sà. Ẹ ṣé gan ni sà. Thank you sir. Yes sir. Ẹ kú ọdún. Yes sir. Ó dáhùn sà.